Lŏ kkuh kơ jih jang anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư wăt hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Đêga ƀăng drêñ. Asăp blŭ hưn mdah jih jang klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư, kyua klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat amâo mâo mdei hlăm grăp hruê mlan. Snăn mâo lu hdră êlan drei čiăng hưn mdah ti krah ala čar drei, kyuadah amâo mâo klei êngiê sĭt kơ klei đăo. Leh anăn lăn ala êa djuh pưk hma ƀuôn sang Đêga drei jih diñu mă. Lu mnơ̆ng mnuă ƀuôn sang Đêga drei jih diñu bi rai. Msĕ si drei ƀuh êpul sang Aê Diê Đêga ti gah Gia Lai dih, Siu Zui, leh anăn Siu Un, drei iêu Ama Văn, digơ̆ tuôm dôk sang war bi hŏng kâo. Kyuadah digơ̆ tuôm ngă hla griâo thŭn 2001. Akâo kơ knŭk kna Yuăn klin, msĕ si nhân quyền tôn giáo, leh anăn đòi trả lại đất đai của tổ tiên. Dŏ anei jing sa klei klă leh anăn sĭt. Ƀiădah jih jang klei truh kơ digơ̆ jing sa klei bi kngăr prŏng. Phung knŭk kna Yuăn klin kăm ghă leh jih digơ̆ wĭt mơ̆ng sang war, digơ̆ wĭt hlăm ƀuôn sang, digơ̆ lŏ bi kƀĭn êpul sang Aê Diê hjăn, kyuadah drei jing mnuih Đêga, digơ̆ kƀĭn êpul sang Aê Diê Đêga, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu nao kăm ghă, digơ̆ amâo brei bi kƀĭn kơ êpul sang Aê Diê Đêga ôh, brei hngah. Diñu lač êpul sang Aê Diê Đêga jing êpul ngă FULRO, êpul bi kdơ̆ng wĭt hŏng djuê ana Yuăn klin Việt Nam Hà Nội diñu. Ƀiădah jih jang klei anăn amâo mâo djŏ msĕ si diñu lač ôh. Anak ƀuôn sang Đêga msĕ si čiăng êpul sang Aê Diê hjăn, msĕ si phung Yuăn ñu mâo êpul sang Aê Diê Tin Lành Việt Nam, Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, miền Nam hay là miền Bắc. Nah, ñu čiăng êpul msĕ snăn. Drei ƀuh mâo lu hdră êlan mnêč diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei. Msĕ si ti Phú Yên dih êpul sang Aê Diê Yang Krist, ñu mâo Nay Blang, gơ̆ jing sa čô mnă mơh leh anăn A Đao. Mâo lu pô mkăn, ƀiădah kâo răk mă dŭm anăn, mâo lu pô mkăn, ñu ĕp digơ̆ brei blŭ tui si klei mĭn diñu čiăng, kyuadah klei dưi mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin. Kyuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hlăm kiê kngan diñu, snăn yơh diñu ĕp digơ̆ blŭ tui si boh blŭ diñu dăp leh êlâo. Dŏ anei ơ mnuih ƀuôn sang Đêga dôk hdĭp hlăm ala dap kngư leh anăn hlăm čar tač êngao, drei amâo mâo klei bi kngăr ôh, klei jing sa boh knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Drei thâo leh diñu jing sa boh knŭk kna klin ngăn, mplư, mdêč mdar, ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo mâo mdei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă leh êlâo hŏng truh ară anei hĭn. Lăn ala êa djuh pưk hma drei leh jih diñu plah mhiă. Ngăn drăp dŏ dô ƀuôn sang Đêga aduôn aê drei jih diñu mă. Snăn ơ ƀuôn sang Đêga khăp iêng. Jih jang klei drei čiăng hưn mdah anei kơ grăp čô drei thâo leh sơăi, ƀiădah čiăng blŭ nao hriê, brei phung ƀuôn adei mrâo rŭ prŏng brei diñu hmư̆ leh anăn thâo. Drei yơh jing mnuih pô lăn, pô čar ti krah ala dap kngư. Drei amâo tuôm đŭm nư klei arăng ôh, drei kăn tuôm blah diñu rei. Anak ƀuôn sang Đêga drei kăn tuôm krư̆ phung Yuăn klin Việt Nam Hà Nội rei, drei amâo mâo sang war ôh. Drei ƀuh mâo lu mta hdră êlan diñu bi rai ƀuôn sang Đêga drei, msĕ si êpul sang Aê Diê đăo Hamon, tỉnh Kon Tum dih. Ñu kăm ghă leh anăn ƀăng yang, ñu kăm ghă krư̆ kđăl, čăm biêng, msĕ si Y-Jin, leh anăn Ajik, Đinh Ahium, ñu krư̆ 9 thŭn, leh anăn anak gơ̆ Ajen, 9 thŭn mơh, ñu krư̆. Jing drei ƀuh sa klei phung knŭk kna cộng sản anei, ñu ngă jhat kơ djuê ana Đêga drei ti ala dap kngư amâo mâo mdei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă leh êlâo hŏng truh ară anei hĭn. Snăn ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, brei drei mĭn leh anăn ƀuh klă ksiêm bi nik jih jang klei jhat phung knŭk kna cộng sản Việt Nam Hà Nội ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Anak ƀuôn sang Đêga drei hriăm hră mơar, bŏ hŏng klei dleh dlan, bŏ hŏng klei knap mñai, kyuadah pah mưn prăk kăk amâo mâo dưi mâo, tăp năng digơ̆ kbiă sang hră mơar, amâo thâo hră mơar, nao mă bruă ƀuôn praih tai kbưi hlăm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, leh anăn hŏng ba čhĭ hlăm čar tač êngao, msĕ si čhĭ ti čar Kur, leh anăn mâo lu anôk mkăn phung mplư čhĭ ƀuôn sang Đêga drei. Anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt djuê ana Đêga drei, lăn ala drei arăng mă. Asei mlei drei srăng čhĭ. Drei ƀuh anak ƀuôn sang Đêga drei lŏ wĭt jing hlŭn ti krah lăn čar drei pô. Dŏ anei jing sa klei ênguôt prŏng kơ ƀuôn sang Đêga drei. Anei jing drei ƀuh sa klei găl leh anăn klei djŏ drei jing mnuih pô lăn. Kyuadah drei yơh tal êlâo hĭn dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam. Êbâo êbâo thŭn leh mnuih Đêga drei dôk hdĭp kơ anăn, jih jang mnơ̆ng mnuă dŏ dô, klei dar kreh boh blŭ drei, mơ̆ng yua klei bhiăn aduôn aê, knuih hdĭp Đêga drei, aduôn aê drei, ñu mjing leh ti krah lăn čar drei. Ƀiădah mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin plah mă lăn čar drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 truh ară anei hĭn diñu bram rai. Čhum ao čŭt hơô Đêga drei, diñu mă yua, diñu čŭt, amâo djŏ knŏng hjăn Đêga ôh, wăt Việt Nam kăn ăt diñu ngă msĕ snăn mơh. Snăn, ơ ƀuôn sang Đêga khăp h'iêng, jih jang klei anei kâo čiăng mtă kơ ƀuôn sang Đêga drei. Brei drei djă pioh knuih hdĭp drei, brei djă pioh boh blŭ drei, brei djă pioh klei bhiăn dar kreh aduôn aê Đêga drei. Drei ƀuh klei bhiăn aduôn aê Đêga drei dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo, bŏ hŏng klei jăk siam mơak mñai êdimima tui si aduôn aê drei yăl dliê. Đưm đă lă êlâo anak ƀuôn sang Đêga drei ngă pưk sang đang hma amâo mâo dleh blei, amâo mâo dleh mưn. Kyâo mtâo dliê kmrơ̆ng drei mâo mơai. Pưk sang đang hma tui si drei čiăng drei ngă. Ƀiădah mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin, drei blah mă lăn čar drei, ƀuôn sang drei đuĕ nao kơ klei răm rai, đuĕ nao kơ klei rai tuč ti krah lăn čar Đêga drei pô. Klei anak ƀuôn sang Đêga drei ur krao thŭn 2001, 2004 jing djŏ, amâo mâo soh ôh. Bi phung ñu lač soh anăn jing phung mă bruă kơ knŭk kna Yuăn klin. Phung anăn jing phung klin. Msĕ si hŏng Yuăn klin mơh, anăn ñu lač soh. Ƀiădah dŏ anăn ƀuôn sang drei kwưh akâo hưn mdah hŏng knŭk kna Cộng sản Việt Nam, brei bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma aduôn aê, leh čiăng brei kơ jih jang ƀŭt ala čar thâo drei jing mnuih pô lăn pô čar. Snăn kâo lŏ mtă ti gŭ anei, ơ ƀuôn sang mnuih Đêga dôk hdĭp ti ala dap kngư. Jih jang djuê ana Đêga drei 32 djuê ana drei dôk hdĭp kơ anăn. Brei drei hdơr mĭn wĭt kơ lăn čar drei, ƀuôn sang drei, djuê ana drei, tơdah drei mă bruă hlăm knŭk kna Yuăn klin. Đăm drei ngă kơ djuê ana Đêga drei tui si čiăng ôh. Drei ngă mkă hnơ̆ng. Drei thâo dlăng ba ƀuôn sang drei. Drei thâo dlăng ba djuê ana drei. Dŏ anăn jing sa klei jăk leh anăn siam. Bi drei ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei, êjai dôk mă bruă hlăm knŭk kna Yuăn klin. Dŭm leh arăng mưn, 10 triệu, 12 triệu amâodah 100 triệu, ih ƀơ̆ng dŏ anăn jih mơh, ƀiădah ih bi mdjiê ƀuôn sang ih, djuê ana ih, jing drei ƀuh ih jing soh kjham ti anăp Aê Diê leh anăn ti anăp ƀŭt ala čar. Drei ƀuh hdră Yuăn klin ñu bi mdjiê drei, mâo lu hdră mnêč snăk ơ ƀuôn sang Đêga, diih dôk hdĭp ti ala dap kngư, diih ƀuh klă hĭn. Jih jang dŏ anei, ya mta klei truh kơ diih, ñu mă lăn ala diih, ñu čăm biêng diih, ñu krư̆ kđăl diih, ñu bi rai sang Aê Diê diih dôk bi kƀĭn, amâodah ya mta hdră êlan ñu ngă kơ diih, diih dưi mă rup diñu, diih dưi čŭp rup diñu, diih dưi quay phim, leh anăn diih dưi mơĭt kơ phung ayŏng adei găp djuê dôk hlăm čar tač êngao, msĕ si dôk ti čar Siam anei, Yuăn lač Thái Lan, leh anăn ti čar Amêrik, čar Mi, čar Prăng dih, leh anăn ti čar Canada, mâo lu anôk mkăn. Diih dưi hưn mdah, kyuadah jih jang klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei, drei dưi hưn mdah. Anăn kah ƀŭt ala čar ñu thâo klei truh kơ drei. Msĕ si ară anei hĭn anak ƀuôn sang Đêga drei dôk ti krah sang war mnă diñu hlăm brô 36 čô. Drei ƀuh jing sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei dôk sang war dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo truh ară anei hĭn amâo mâo mdei ôh, yua klei čiăng leh anăn klei khăp. Snăn jih jang klei kâo blŭ anei kâo bi mni lač jăk kơ găp djuê mnuih pul anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ala dap kngư leh anăn wăt hlăm čar tač êngao. Anei jing asăp blŭ Đêga ƀăng drañ, asăp blŭ mnuih pô lăn.